Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib nagari Ronah Maek, Kacamatan Bukik Barisan, Kabupaten Limo Puluah Koto. 50 kota tulisannya, Pak, ya. Selanjutnya yang kita hormati tentunya para pengurus pembangunan Masjid Al-Ikhlas. Al-Ikhlas. Selanjutnya yang ambo hormati kaum bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda dan pemudi, adik-adik remaja dan remaji, umumnya seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat yang barado di Maek, baik yang barado dalam masjid, ataupun yang barado di luar masjid, ataupun sekalipun yang barado di perantauan. Sering kami mandapek, apo namonyo tu, Bapak Ibu, support, semangat, dicaliak di YouTube, kato baliau, "Terima kasih Buya Muhammad Arif sudah sampai ka nagari kami." Jadi, urang Maek ko kironyo ado lo di rantau, Pak Haji. Ado lo kiro di Medan bagai. Ado urang Maek ka marantau? Ko kini ko lai ado nan marantau ko? Nah, ko awak dalam masajik, yo, dalam masajik. Alhamdulillah, ambo bangga, Bapak Ibu. Ambo senang hati, bersemangat datang ka siko. Udah tigo kali ambo ka nagari Maek, tetap dimuliakan, dijapuik, dibawo makan. Amak lah makan? Alun makan lai? Alah. Terima kasih pengurus, terima kasih para pemuka masyarakat, mamak-mamak, ibu-ibu yang ambo hormati yang hadir pada malam hari ini dan juga yang tidak hadir. Pertama sekali di masjid kini, di masjid iko, ambo ingin mengajak kito basamo bersyukur kepada Allah. Karano kito sangaik manyadari, dunsanak, bahwa sampai hari kini Tuhan awak masih maiduikan awak. Dan yang kito syukuri tu apo, Tuanku? Dengan hidup bisa awak tibo di masajik. Sabananyo malam kini banyak urang nan hidup, tapi ndak bisa tibo di masajik, Bapak Ibu. Di bagi kito nan tibo di masajik malam kini, mari ambo ajak basamo bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Sadonyo lua dalam. Alhamdulillahirabbil. Dan salawat barariang dengan salam yang mangandung kemuliaan dunia sampai akhirat, samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Bagi yang umat Muhammad, tolong salawat. Bagi yang indak, diam saja. Nabi besar Mustafa Muhammad. Nan Keamanan nan tu ambo ragu bae ko. Ya, anu kan anu ajo, di bawah sarawanyo, Cik. Awak ni caliak. Oke, Bapak, biar tambah berkah, mari kita salawat Badar. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Sip, sip, cukup. Panjang mana kau bini tu, silakan. Bapak Ibu, mari kita mulai pertemuan kita malam kini dengan sebuah hadis Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin. Sadaqatin jariyatin. Ulang lai, Ibu yang menghormati. Kato Rasulullah, apabilo meninggal anak Adam, kito mukasuik dunsanak, maka habis dan putuslah sagalo amal orang meninggal itu, kecuali sadaqatin jariyatin, au ilmu yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Bilo maninggal urang maek, bilo maninggal urang Ronah Maek, Kacamatan Bukik Barisan, maka orang meninggal itu habislah waktunyo untuk beribadah dan tidak bisa lagi mangapo-ngapo. Dan ado yang akan manuruik dengan baliau, ado tigo hal. Yang partamo sakali, sadokah jariah. Siko sadakah apo sadokah? Apo tu? Sokah. Sokah je. Sokah. Sadokah. Aslinyo sadakah. Tapi awak siko kode etik bicara awak siko pakai O. Kalau nagari, nagori. Betul? Nagori. Nagori. Oke. Ambo nak baca ciek, ambo bangga dengan lita'arafu, dengan berbeda-beda kito kenal. Kalau iko bicaranyo urang Maek, kalau iko bicaranyo urang Pariaman, kalau iko bicaranyo urang Bukittinggi, kalau iko bicara, itu untuk mengenal, bukan untuk melecehkan, bukan untuk mahino, bukan untuk mancumeehan, cuma untuk dikenal. Sengajo Allah buek berbeda-beda bahasa kita supaya kita kenal dengan sesama lainnya. Ulang baliak. Yang pertama, sadaqatin jariyatin. Selama kita hidup, Bapak Ibu, kita lah sholat, kita lah puaso, kita lah berzakat, kita lah naik haji. Sholat, puaso, zakat, naik haji, tidak mengalir pahalanya. Wakatu awak sholat, dia dia pahalanya, Pak. Amak-amak alah sholat Isya tadi? Tu andok wes baru. Alah sholat Isya? Sumbayang alah sumbayang? Nama-nama sebagai sumbayang pakai sholat haji? Sholat. Salah dah. Terus terang lah tu, sumbayang apa sholat? Mantap. Sumbayang. Tu dak samo jo urang Hindu kan? Urang Hindu sumbayang manyambah dewa, awak sumbayang manyambah Allah. Allah. Jadi kecek tu beko tu, ah, tu tasapuh sarupo dengan Hindu, haram. Ah, jan murah jo haram, sampik agamo awak, Pak. Banyak kini urang nan maharam-haramkan amal awak tu. Katuo manujuah hari haram, mandoa haram, bertahlil haram. A manga awak lai? Kalau lah haram sadonyo, ado dunsanak siko mambaco la ilaha illallah? Jawek ado ndak baa ge doh, ambo awak sakampuang je mah. Ado urang siko mambaco la ilaha illallah? Ah, jawek lai, jan aniang jo awak. Ambo kalau aniang jo awak, ambo pai ni, manga ambo lai urang siko ndak jamuang lah. La ilaha illallah. Sekali lai, la ilaha illallah. Sekali lai, la ilaha illallah. Itu baru hidup nagari awak, Bapak Ibu, yo. Dah, sabanyak tu ibadah, semuanya diagiah pahalo wakatu awak baibadah aja, Pak. Awak puaso kini, wakatu bapuaso tu diagiah pahalo. Awak zakat, wakatu manuan zakat tu diagiah pahalo. Awak haji, wakatu naiak haji tu diagiah pahalo. Awak umrah, waktu baumrah tu diagiah pahalo. Tapi kalau sadaqatin jariyatin, lah maningga, maningga ko mukasuik e mati. Ado urang siko pernah mati? Eh, dunsanak lai pernah awak mati? Urang mati ni ado nampak? Ah, mantap. Ah, kamode itu lo waktunyo. Ndak ka lamo bagai lai ko doh, Mak. Kalau mau caliak-caliak urang Ronah ko ndak ka lamo bagai umua. Mamak lah bara umua mak ini, Mak? Tujuah bara? 70 lah. Patuiknyo ka lah mati nyo tu. Maaf, umua Nabi wak bara dunsanak? 60. Ah, mamak ambo ko alah 70 lah. Lah balabiah sabanyak 7 tahun. Ni talok juo gak 2 tahun lagi, Mak. Gak duo kali panen gambia je lah. Ndak dapek dek awak tu, tahu. Baiak satahun lai, baiak sabulan lai, baiak sahari lai, baiak sajam lai. Kapan pun mati, kito ndak bisa debat. Yang harus kito siapkan, apo yang ka kito timo bilo kito lah mati. Ko yang kito ingin, Bapak Ibu. Kok maningga isuak, apo nan bisa kito tarimo kalau kito lah maningga? Yo tu jauah nak manu tu aja. Yo kakak ambo tu. Tadi lah awak tunggu-tunggu di Payokumbuah ka makan bakso dah cenah, Mak. Alam beda tibo-tibo si anu tadi. Si tadi dulu. Si anu japi awak tadi situ. Ya, fikir. Beres saja kata. Alhamdulillah. Awak kalau kakak masuk lah, mana mau lupo, jangan gue lah putiah. Cubo kito bayangkan, Bapak Ibu. Nan ka dibaok mati kaji kini, Pak. Bukan sumbarangan. Ambo lah tigo kali ka nagari mayik, Bapak Ibu. Partamo tibo manyalasaikan ka mati. Kaduo tibo manyalasaikan sagalo doso. Kini katantuan nan katigo, kini manyalasaikan apo nan ka dunsanak baok bisuak kok mati bisuak. Awak ka lampia juo mati ko nyo. Ndak ado nan ka lamo-lamo ge, ndak paralu ge lamo dek teriak ko doh. Manga lamo-lamo nan di mayik ko payah. Sudahlah, kamari jo takuik awak undang urang, tapaso dijapuik. Lah duo urang nan maningga di Bengkolan tu, kecek Pak Haji tadi, ya. Soalnyo, Bapak Ibu, kamari ko, dek oto ndak lo takuik sabananyo. Cuma dek urang siko waspada, urang siko super ekstra hati-hati, anyo japuik ambo ka Payokumbuah. Ambo-ambo aja ni japuik, Bapak Ibu. Manga ka Payokumbuah, ka Pariaman ni japuik ambo-ambo aja. Payahlah tu ambo oto lah. Ado japuik ka Pariaman, ambo siap tu, Bapak Ibu. Dah, ko Bapak Ibu, kito caliak kaji lai. Kalau kito nyampang bisuak pagi, atau lusa, atau minggu ka tibo, atau bulan ka tibo, atau tahun ka tibo pun mati, apo yang harus bisa disalurkan ka awak bilo awak lah mati ko? Yang partamo sakali disabuik Rasulullah, sadaqatin jariyatin. Makna sadakah jariah ko apo? Makna sadakah jariah adolah barupo benda yang awak berikan, tapi bisa dimanfaatkan sapaningga awak. Sapaningga awak tu dimanfaatkan urang. Contoh, awak basadakah tanah sameter untuak jalan ka masajik. Lah maningga awak, Bu, tanah tu lai ado jo lai? Woi, urang, lai ado jo tanah tu lai? Ha, jawek model tu. Kalau aniang je seolah-olah awak tu ndak sapakaik bantuaknyo. Tu di suduik tu ande-ande ambo baa tu. Woi, kalau sadakah tanah sameter, maningga awak lai ado jo tanah tu tingga lai? Lai dipakai di urang? Salamo awak tanah tu lai ado jo lai, salamo itu pahalanya mengalir kapado kito yang telah meninggal dunia. Contoh, ko masajik ko, Pak, ambo yakin ko, tanahnyo tanah wakaf ko, Pak. Babali tanah kat di ko. Tanah masajik ko babali ko. Wakaf. Ambo raso urang bawakaf lah maningga dah. Ndak urang bawakaf tu dah, Pak, sakaum e, dunsanak e, kakak e, adiak e yang berhak ateh tanah wak, lai baibadah juo, lai baco Quran juo, lai berdakwah juo, lai baco Quran juo di masajik, tetap pahalanya mengalir kapado urang nan mawakafkan tanah masjid ini. Lai picayo awak? Tu ragu je, lai picayo awak? Ragu-ragu je bantuak nampak. Aniang-aniang tu ragu je dah, tu je aniang-aniang iyo tak indak. Itu kadang sikok jo tongko, tanah, ndak ka talok tu dek awak mawakaf tanah sagadang tu jo tongko. Bisa versi kecil. Versi kecil apo ko? A nan talok, seperti Pak Haji tadi, 200 ribu. Pak Haji ko apo, imam apo sih, Pak? Bendahara masajik. Ah, tu yo banyak sadakah. Ko nyo lo ka mancik pitih nyo kan. Beko bara dapek agiah ka nyo dia. Yo awak dak buliah suuzan doh, tanyo cik nyo malah nyo dak. Urang bendahara masajik tu, Pak, urang paliang amanah di ateh dunia. Manga ka mambalanjoan pitih masajik, manga ka mamakai pitih masajik, manga ka maambiak pitih masajik, manga ka mancilok, manuka je dak buliah, nuka je. Apolagi disalang urang. "Ye, Haji, pitih masajik banyak mah, pakai ambo sajuta lo." Manga ka manyalangan ka urang, maambiak, mancilok, manga sagalo macam, manuka jo pitih jo buliah, jo pitih jo buliah tuka. Buliah dituka saraik e mupakaik jo urang banyak tu. Kumpuan urang samasajik wa, sanagari Royan Ronah Maek wa. Ah, baka, si Pulan ka manyalang pitih masajik sajuta. Kalau lai amuah urang ko manyalangan sapakaik, baru buliah Pak Haji ko manyalangan pitih tadi. Tapi kok inyo je manyalang surang, baa tu ko. Weh, je manyalang surang. Iyo, weh, pitih dalam masajik ko ado 14 juta. Dibaliak lai ka jawi korban. Jadi alo, eh. Sudah tu beko, Bapak Ibu, tahun akhir tahun, pitih hilang. Binaso tu ko, binasa. Ngapo pitih masajik? Pitih dunsanak jo, pitih adiak awak jo, pitih induak awak jo, pitih yang ado awak dalamnyo sajo diambiak, lai mudaraik, apolagi pitih masjid atau pitih masyarakat. Alhamdulillah, kito mandapekkan bendahara yang amanah. Salamo ko kali lah doa ilang pitih tu ndak? Ilang dek awak dek, eh. Kalau ilang, tuka bendahara. Kalau ingin awak abih pitih, tuka bendahara. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Contoh, kalau tanah masajik lah, kalau dah tahu. Awak kalau bawakaf sakarung simin. Siko simin bara sakarung ni, Pak Haji? 70 kalau di Pasaman Barat. Lah 75. Wah, odek jauah kok kena. Pangkek di Payakumbuah kamari 5000 kati ya. Tadanga urang mambangun masjid. Kecek ati wak, ingin wak rasonyo mangamalkan kaji nan dikaji malam kini. Takkan tadanga dek awak, baiak di TV, baiak di radio, ataupun di grup WA, urang bangun masajik. Takana dek awak kaji malam kini, bahwa pahala yang mangalir adalah sadakah atau wakaf yang bisa dipagunoan paningga awak, tadonga di talingo awak, bagetar hati awak, ingin awak mambaok ka akhirat di tongko. Silakan barwakaf, silakan mambuek pahala yang mangalir. Tahu ka dunsanak ambo yang hadir, nanti di Yaumil Mahsyar, matoari tu, Pak, sajangka di kapalo. Ndak lo matoari ni doh, aras. Matoari ko lah hancur, Pak. Nyo matoari ko jo aras model ko, Pak. Ini dunia, ko dunia. Iko matoari, di sini aras. Matoari ko samo jo kaco, pantulan aras tibo di matoari, dilatakkan ka dunia dek matoari. Nanti dunia ini hancur, matahari ini hancur, aras ini turun. Ko labiah matoari labiah. Cahayo matoari ko cahayo aras nan diambiak ko. Bagaikan senter tu, disigian senter ka kaco, kan mantul kalua nah. Ah, pantulan tu ka dunia. Ah, nan cahaya asli di senter dari aras. Nanti matohari hancur, dunia hancur. Kiamat berdiri, Yaumil Mahsyar hadir, aras turun. Sajangka di kapalo, Bu, manggalagak bana manusia waktu itu, Pak. Manggalagak ko tahu urang siko? Tahu? Pak. Manggalagak. Ah, itu aniang sajo mandanga manggalagak, manggalagak tu baco deh lah. Manggalagak lah nak anu tu. Apo nan urang di situ, Tangku? Di sinilah manfaatnyo sadakah. Sedekah itu akan menaungi Anda. Kalau 2.000 sadakah tu, Ngku, apo dapek namo tu? Karateh koran salai. 2.000 tu koran buruak, cek. Kalau payuang itam bara kini, cek? Payuang itam tu dapek 50 dapek pula. 50 ambo caliak tadi 2.000, 2.000 nampak namo. Satenong tu pitih 2.000 je, Pak. Lah baa lo, sabab awak alun ngaji lai. Beko kalau lalu tenong sakali lai, jan 2.000 je masuak lai, Pak. Beko misalnyo pangurus takana di ati, tenong cek lai banyak. Barakaik kaji tadi, jan 2.000 lai. Koran dapek nanti, Bu. Ngulipik-ngulipik tapanggang habis. Ah, nan di ateh 2.000 tu lagi apo, Bu? Ah, tu nan takuik lah mulai kalua, ya, Pak. Kau kai kau lah ka macam pitih tu, kau guru macam kalua balai, ya. Ah, tu nan cadiak-cadiak, ni apa, ayo, Pak Ji? Dah. Bapak Ibu kaum muslimin, nan di lua jo nan di dalam, nan di rantau di mana saja Anda berada, maka dengan taunyo kito kaji model iko, Pak, mako basamo-samo kito baramal. Ambo dulu pernah di masajik partamo sakali kamari, masajik apo tu, Pak Haji? Masajik Al-Ihsan. Ambo dapek pitih sasu itam sinan. Sasu itam tu. Dah. Ini takana. Sasu itam. Pitih apo, Pak Haji? Ambo ka tutuik tasabuik di bawah dek, ambo mambangun pondok pesantren di Pasaman Barat. Jadi, di urang ko tapak ko nak pingin berbuat, mako dicarilah. Anu katidiang wadi bagian lo diisinyo di urang, ado nan 10.000, ado nan 50.000, ado nan 100.000, ado nan 2.000. Iyo, cek Pak Haji, ambo ndak tahu lah. Dikalua dek Pak Haji, sasu itam ko tu yang dapek tadi. Ambo ituang banyak lah, Bang. Kini Pak Haji pondok pesantren tu, alah togak-togak sadonyo, alah sudah sabalik terasnyo, tingga lai macor lantai duo. Dibutuhkan 600 karuang simin. Ambo ndak mintak simin ge ka awak doh, Bapak Ibu. Jan cameh lo, Pak. Beko kanai lo sakaruang simin surang, mati bansaik paningga ambo lo. Tibo di siko, tuanku lah manyuruah awak bayia 100 karuang simin. Ndak. Cuma ambo mangabanyo ka awaknyo. Kalau ingin awak berinvestasi untuk akhirat, samo-samo kito doakan, semoga Allah lapangkan razaki pondok itu. Amin ya rabbal. Amin. Awak tu maha, Bapak Ibu. Maha pado 100.000, maha pado 50.000. Dengan mambangun pondok pesantren, mako terbukalah razaki urang gaek sadonyo. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan gambia sudah ko naiak jadi 40.000 sakilo. Lah bara kini hargo sakilo? Lah 40 kini. Gambia, gambia. Tahu dah gambia? Lai. Lah bara sakilo kini dah? Ndak ada sandar, eh? 35, berarti sakilo gambia lah dapek satangah karuang. Sakilo gambia jo agiah pondok pesantren sakilo. Sakilo jo, ndak 2 kilo, eh. Tapi ndak kini ungku, bilonyo minimal awak doakan kapado Allah, tu salamo pondok itu lai dipakai juo di urang di dunia, amai-amai lah maningga, mamak-mamak lah maningga, uda-uda lah maningga, adiak-adiak lah maningga, satu mawakaf 10.000 rupiah, satu mawakaf 100.000 rupiah, dibalikan ka semen, dipakai di pondok pesantren. Salamo pondok pesantren belajar dan mengajar, salamo urang baribadah, kito tetap mandapekkan pahalo di sisi la ilaha illallah. Urang baliak, la ilaha illallah. Awak kan salamo ko dipatakuik urang. Sagalo nan awak cari di ateh dunia ko ka tingga. Ndak, jo Muhammad Arif mangaji ndak. Sagalo nan awak cari di ateh dunia ko bisa dibawo mati. Ibu lai ado punyo bantiang atau jawi? Urang siko jawi, apo bahaso siko dia? Kambiang? Oh, jawi jo kambiang apo jauah? Ado urang maningga di siko mambawo bantiang mati? Mambawo kambiang? Bajauah babantiang di ado awak? Buliah dibawo mati? Buliah. Baa caronyo, Tuangku? Caronyo mudah. Jua bantiang tu. Sadakahan ka masajik. Sudah ibu sadakah sikua bantiang, bisuak maningga, bantiang tadi babawo pahalonyo ka akiraik. Picayo ndak? Picayo ko ndak? Buktikan, Bu. Jan bacakak urang paningga awak. Ambo ibo mandangan, Pak, maningganyo di Payakumbuah kadai tigo, di Padang kontrakannyo limo, di Batam, oh, lapak e lapan, di Jakarta, di Tanah Abang duo lo toko e. Pas inyo maningga, lansuang kaponakan e jo anak e batinju lansuang. Tu mamak den tu. Waktu mamak den iduik, yo waang punyo sarolah e. Kini mamak ayah lah maningga, mamak di den, hak den ado dalam e. Mulai ka pangacara e. Pangacara ko, Bapak Ibu, kayo pado urang nan di acara. Hotman Paris tadi ado awak tu, ha? Kayo sangaik. Nan jaleh kini dia ado juo pakaronyo tampil. Baa tu ko, banyak arato, bagus, banyak istri, mantap, tapi banyak sadakah, lebih mantap. Baa lah ibu. Ibu tu yo cadiak lah yo. Kalau banyak istri, ah, mantap tu ko, kami nan marasai. Sanang ibu kalau banyak istri apak-apak mah. Biasonyo ibu mancuci lapan setel saminggu. Kini kalau duo istrinyo, tu saparo surang mancucinyo lai, Bu. Ah, sanang ibu tu. Ibu kadang-kadang ingin surang se punyo. Ah, salah berbagi. Kecek Tuhan, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i isnaini wa sulasi wa ruba'i." Wahai mukmin, nikahi olehmu perempuan itu duo, ciek duo, tigo, buliah ampek. Fa in khiftum, jikok kamu takuik lan jadi ndak adil, kalau takuik ndak adil, fawahidah. Kok takuik awak ndak adil, mako surang je nikahi. Tapi kok lai bisa adil, buliah babini baduo. Bagati gambia awak panennyo lah 10 ton sahari. Bagati ibu tu. Saton jo lah 35 juta. Eh, saton bara tu, 3 juta 500. Yo, 35 ribu ni. Ah, 3 juta 500 saton, 10 ton 35 juta. Lah bagaji wak 10 juta sahari, manga awak ciek jo bini, bodoh lah awak tu. Kan bisa manafkahi wanita duo tu, tigo tu, Pak. Oh, di Indonesia ndak buliah doh, Tuangku, harus izin tu nan partamo ni dulu. Ah, ko masalah, eh. Hukum awak, awak negara hukum dan negara Islam, atau pasal awak ciek bini. Alah, pitih lah sabuah bini ciek. Nah, ulang Bapak Ibu yang menghormati kaum muslimin, ambo sampai saketek tentang iko. Adil artinyo bisa berbuat samo banyakkah? Tidak. Bisa mambuek, menentukan kebutuhan menurut kapasitas masing-masing. Contoh, mungkin contoh saketek, Bu, kok melenceng daripado itu, tidak apa-apa. Kalau istri awak umua 20 ciek, nan ciek umua 50. Nan tuo lah 50 umua. Nan mudo ko 23 umua baru. Baa caro maadil tu, Pak? Dibagi malam tigo malam surang, nan samalam tu marando awak surang. Baa caro tu ko? Ah, dicaliak kebutuhannyo. Kalau nan lah 50 ko umua, ndak butuh lai ko doh. Ah, samalam jadi saminggu deh. Tapi nan 23 ko umua, agiah anam malam saminggu. Bojo mudo lah, dia butuhnyo. Jadi bagi, ndak adil doh, Bapak Ibu yang menghormati. Nah, tinggalkan itu. Dah, jadi kalau banyak arato awak ko, banyak bantuan awak banyak, ingin mambawa ka akhirat, mako sadakahkan atau wakafkan bantiang itu fi sabilillah, di jalan yang diridhoi oleh la ilaha illallah. La ilaha illallah. Toko limo ko. Asal awak wakafan ciek toko. Kok takuik awak ciek toko tu tajua, asil jo wakafan. Toko pun limo, nan ciek toko ko kontrakan 15 juta satahun, mako ciek toko kontrakannyo untuak masjid, untuak pondok pesantren, untuak surau. Maka insya Allah, limo toko nan ampek tingga, nan ciek ko pai jo awak ka akhirat dunsanak. Lai picayo dunsanak ambo ko? Yo bana lah ko. Kecek lah ke dunsanak awak nan kayo, kok ado anak nan lah kayo di rantau. Kok ado adiak awak nan lah kayo di Jakarta, Tanah Abang kini. Kok ado dunsanak awak di Batam manggaleh ameh nan lah ndak abih pitih dek elo lai. Nyo manggaleh ameh ndak abih pitih tu, yo, makan aja ndak nasi dia tu. Ah, makan dia kati tu. Ameh makan dia mana kau? Tak ada ya, Bang. Ah, ini yang harus kita ingek-ingek beko tibo rumah. Dalam sabanyak tu harato awak, apo yang harus kita tinggalkan untuk dibawa akhirat? Yang kita tinggalkan di dunia, mungkin dipagunoan dek anak awak, Tuangku, dipagunoan dek ahli waris. Insya Allah, yang lebih pastinyo, yang wak wakafkan, yang wak sadakahkan, yang wak infakkan, yang wak berikan fi sabilillah, akan mandapekkan pahala yang mangalir. Ini kaji nan partamo, awi wak bawo pulang. Ndak talok sadakah ciek ruko, ciek bantiang. Ndak talok ciek bantiang 1 juta. Ndak talok 1 juta, 100.000. Ndak talok 100.000, 50.000. Ndak talok 50.000, 10.000. Ndak talok 10.000, 5.000. Ndak talok 5.000, 2.000. Atau banyak juo kan? Kalau 10.000 sakineknyo. Kalau 5.000, ndak talok 2.000, 1.000. Ndak talok 1.000, ado usaha lah. Ndak ado talok ciek alah ado tonggo. Ah, jadi ini ambo pengen, kalau kaji disampaian didanga lasuah, Pak. Tapi yang paling lasuah tu dicuboan. Nan paling indah tu deh, Pak. Caliak urang baoto dibali oto dek awak. Awak rancak lo oto. Bilo lasuah nikmat baoto ko, bilo awak naiak ka ateh oto itu. Tu pasti tu, Pak. Lasuah kaji tu, ustaz tu lasuah, ustaz tu lasuah lo. Iko ustaz lain lo model, iko sumangaik lain lo. Tapi semuanya hanya tinggal di mulut anda. Bilo terbukti ya, Tuanku, bilo kito karajoan nan disuruah Allah, kito antikan nan dilarang Allah, kito jauhi sagalo musibah, kito sagalo subhat, kito dekati sagalo yang diridhoi Allah, baru kito marasokan nyamanyo fid dunya hasanah wa fil akhirati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil nas. Sakali lai, wa qina bannar. Ini doa sapu jagat, dak bisa jo doa jo, Bu, jo usaho. Awak pingin fid dunya hasanah, usahanya apa? Awak ingin fil akhirati hasanah, usahanya apa? Kalau sekadar badoa jo, Pak, ndak ado arti doh, "Ya Allah, ya Tuhan, kayolah den, Pak, ya Allah." Tu lah lalu rumah. Urang mabuih gambia, bapangan gambia tu. Barabuih, babuih, ya. Babuih, kan? Hanyo lalu rumah itu badoa, "Ya Allah, ya Tuhan, kayolah, Pak, kayolah, Pak." Tuh, minum aia putiah. Bismillahirrahmanirrahim. Tu badoa lah, "Ya Allah, ya Tuhan, tibolah teh talua, Bang." Baa ni badoa, badoa, eh? Bausaho aja, Pak, tu. Nah, badoa, badoa tu tibo teh talua, dah doa jadi tu, yang awak tu. Nah, jadi, baa caro mako bisa mako fid dunya hasanah, usaha. Urang baladang, kito baladang. Urang jualan, kito jualan. Urang pegawai negeri, kito usaha jadi pegawai negeri. Yang anggota DPR sekalipun jadi, jadi ustaz, jadi apapun, yang penting ada usaha. Kok ndak masuak sarugo lo rencana, eh? Cana, rencana ko. Bahaso senang siko. Iyo, kalau sarugo masuak lah, eh? Banyak dah ragu. Iyo, dah masuak sarugo masuak lo. Sarugo, Bu, cik, Bu, murah, mas, naiak masuak hotel denai, ini bagi tinggi, Bu, sakian tiket. Hotel Pangeran 600 dah. Iyo, ko sarugo, sarugo. Cik, Bu, gratis. Bayar, bayar. Di hotel samalam, samalam dah. 450.000. Tu ekonomi baru tu. Kalau VIP ruangan nan sangaik, oh, AC mewah, TV-nyo, spring bed-nyo, singgo lutuang dalam, eh, Bang. Masuak, 3 hari tu bunyi tu. Tu ndak saketek bayar tu, Pak. Cubo bayangkan, Bu, sarugo tu kasuanyo dari ameh. Harum sumerbak kasturi ndak dapek ka dibaco. Aia diminum di sarugo tu, Bu, sadaguik mudo awak dinyo salamo-lamo, eh. Ibu nan tuo wa, nan tuo wa, minum sadaguik langsuang gadih di ibu tu. Ketat baliak dek ibu. Jangek barasiah. Bara bayar engkau? Bayarnyo tidak ternilai dengan uang. Masuak sarugo ndak tabayar di uang ko, ndak. Usaha. Apo usaha engkau? La ilaha illallah miftahul jannah. Tidak ada Tuhan selain Allah, itulah pembuka surga. Kunci sarugo, Pak. Awak kalau nak masuak sarugo, nak kunci baok dulu. Kok ibu mati nak kunci sarugo, nak tabaok, mati tingga lua. Ba masuak pintu jo tu kunci. Sakali Nabi, Pak, Nabi tu Isra Mi'raj. Nanti ibu sakulah lagi tu Isra Mi'raj. Nabi lah tibo di pintu sarugo. Ka masuak pintu sarugo tu kunci. Ah, kecek Jibril, "Ya Muhammad, bukaklah pintu." Baa mambukak, eh, Jibril? Yo pun mambukak. "Ya Muhammad, lupakah engkau bahwa nak kunci sarugo tu di engkau talataknyo, Muhammad?" Baru takana dek Nabi, pernah nyo bersabda, "La ilaha illallah miftahul jannah, ya Jibril." Ya, naam, benar. Itulah kunci surga. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Bakaliangan la, abih sagalo alam ini. La, indak ada, la syariat, indak ada alam ini. Ilaha, tidak ada alam, tidak ada Tuhan, tidak ada yang berkuasa. Illa, melainkan yang hakikat, illa tu kalimah hakikat. Yang kuasa, yang ada, yang abadi, yang sebenarnya, Allahu Akbar. Nyato zat semata-mata, la La ilaha illallah. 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 Bagi mereka yang ndak tahu, Pak, malehnyo mandonga la ilaha illallah. Ado tadanga dek ambo, Pak, di masojid urang zikir, "Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Cari balakang makmum, ndak ado lah. Lah tibo di bantiang sabalah. Alah, mabuih anu nyo pagi, subuah, salah zikir lah. Bacolah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah, masuak. Ka mati tu baco la ilaha illallah, Bu. Ndak ka ilang ajo doh. La ilaha illallah. Di ma kunci den la ilaha illallah? Ilang nak kunci yo, la ilaha illallah, astagfirullah, baco jo pe doh. Pi cubo, Bu, ka mati. Alah tibo urang mambisiakan, "Bu, ni teh, anduang teh, apa? La ilaha ill-," dipacik tu, "La ilaha illallah." Ah, jawab dia. Kenapa? La ilaha illallah dibisiakan ka talingo engkau. Kenapa engkau ndak bisa mengikuti? Apa permasalahannya? Permasalahannya satu saja, Ibu. Karena yang dibisiakan kaliau tu ndak tantu dinyo. Nyo kalau nan dibisiakan ka urang ko nan tantu dinyo, Pak. Ambo cubo, Pak, bisiakan ka ambo namo urang rumah ambo, tacengang, Pak. Ambo tunjuakan namo urang rumah ambo ka ambo, ka awak, eh. Urang rumah ambo tu namonyo Rahmaniati. Sia namo, Ibu? Panggilannyo Rahma. Insya Allah, bilo ka baiak sakali lai, Bu, kalau ado urang ambo bao urang rumah ambo lai. Yo, kok tak picayo, ambo lah barumah, yo. Ambo lah baistri, ambo lah bujang, yo. Cek awak mantang-mantang gagah, cek bujang. Ah, tibo urang dibisiakan, eh. "Tuanku, tuanku, si Rahma barusak." Langsuang tagak. Kenapa? Sabab nan dibisiakan ka ambo tu tantu di ambo. Rahma, tuanku. Allah, suah takana. Kenapa? Sabab nan dibisiakan urang tu nyangkuak jo awak, kenal jo awak, tantu di awak. Tapi kok Allah dibisiakan, kenapa banyak urang ka mati? Dibisiakan Allah ka nyo, Pak. Ndak sinkron di nyo, Pak. Ndak nyambung di nyo, Pak. Ndak bisa tergerak di hati nyo, Pak. Apo masalah itu, Ngku? Masalah, Pak, nan dibisiakan ka nyo tu ndak tantu di nyo. Kini lah banyak tadanga dek ambo nan sasek-sasek nan lah tibo. Tapi alhamdulillah, urang Maek alun tersentuh dek itu lai, alun namuah lai doh. Ado urang mendakwakan, Bapak Ibu, Tuhan tingga di ateh langik. Baa urang Maek ni picayo awak tu? Nan ma nan picayo, kalua aja lah kini ko dari masajik ko lai. Baa kecek mama? Dek mama, baa di ateh langik lo Tuhan tingga? Salah siko, baa di ateh langik lo Tuhan tingga? Dek jadi Tuhan summa stawa ala arsy, Allah istawa di ateh aras, Allah istirahat di ateh aras. Salah. Tuhan ndak istawa di ateh aras tu, Pak. Allah tu istawa tu kebesaran Allah meliputi aras dan kursi, mamanuhi sakalian alam, maliputi sakalian munggo, bak di lua zat, bak di dalam zat Allah samato-mato. Panuah dek zat Allah. Model tu kaji, Pak, ndak di ateh langik tu. Kalau di ateh langik Tuhan tu ado Tuhan siko lai. Dikicuah je urang ko sudah Tuhan ado siko lai. Tapi awak punyo keyakinan bahwa laisa kamitslihi syai'un, tidak ada yang serupa dengan Allah. Kalau Allah batampaik, awak batampaik, ndak sah tu, Pak, kalau serupa. Kenapa? Ciri kecek Tuhan, lam yakul lahu kufuwan. Ndak ado serupa dengan Allah satu juga. Ciri Bapak Ibu, Allah itu tidak mempunyai Ciek muko dan balakang, indak basuo, indak bakida, indak baateh, indak babawah, indak balua, indak dalam. Baa nyo? Huwal awwalu wal akhiru, wal zahiru wal batin. Awal indak bamulai, akhir indak basudah. Itu Allah. Kalau awak, awal awak bamulai. Awal awak, Bu, aia. Awalnyo aia. Iyo, aia yang min ma'in dafiq. Air yang keluarnya berdapik, maaf. Ini Quran. Aia yang ino, itu asal. Dari air tadi, Bapak Ibu, bertemu dengan zat telur dan menjadi suatu baniah zigot. Beko menjadi, Bapak Ibu, segumpal darah, menjadi segumpal daging, menjadi satu tulang, menjadi suatu manusia. Ado awal awak. Kalau ado awal, ado lo akhir nanti. Awalnyo ado, akhirnyo mandate ma tabawate ma. Kalian buah mana? Ado nan takuik mati? Ado takuik, dulu lah surah dikaji tu di surau tu, malah duo kali, tigo kali, coba, coba. Ndak ado paralu takuik mati. Kenapa? Mati memang harus kito tampuah. Mau ndak mau, kito tetap inna lillahi wa inna ilaihi Selesai kaji ciek, Ibu. Apa itu? Jan lupo babuek sadakah yang bisa bamanfaat paningga awak, sadakah jariah. Yang kaduo lai, yang ka dibawo ka akhirat, ibu-ibu nan lalok jago lai. Nan kaduo, ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu nan wak ajan diamalkan urang paningga awak. Contoh nan capek takana dek awak dulu. Alif duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Iyo itu siko tu, Bu. Jim duo di ateh, jam duo di bawah, jim duo di dapan, jun. Jin dan jun ari ni. Jin dan jun, jan, jin, jun. Sampai kini, Bu, kalau nampak lewat dalam Quran, jim babaris duo di ateh baconyo jan, baris duo di bawah, jin, baris duo di depan, jun. Itu dapek surang, se dek awak tu apo ditunjuakan guru? Oi, dapek surang jo apo ditunjuakan guru? Selama kita membaca Al-Quran, selama itu kito tetap mandapekkan pahalo nan diajakan tadi. Sia muko, walaupun ndak guru mangaji bagai awak, awak ndak guru mangaji tu dah. Cuma anak awak, awak nunjuakan seperti anak ambo ko, anak jua ko ambo nunjuakan ngaji. KKR Rizka di Pondok Pesantren ambo nunjuakan ngaji. Yo, ado lo jo TPA lain ngaji. Tapi nan sampai pandai awak tunjuakan, lai dibaconyo juo Al-Quran, tetap dapek wak kan tibo tetap duo kan. Yo santiang bamain. Alun bakilek lah bakalap tibo je. Aduh. Muncul lah tasabuik tadi. Ko yo muaco awak kamari tu, Pak. Aduh, makasih, Pak Bandara. Kita panggil lagi ambo dak. Ambo dak manyindir, ambo maingek-ingek je tadi. Alah, iyo mode ko, ko iyo, Bapak. Ko iyo, Minangkabau, alun bakilek, alah bakalam bulan sangkok 30. Urang manyisiang kain, nyo lah tibo di subaliak. Yo mantap, Bapak Ibu. Dah baa lambek sudah mangaji, Bapak Ibu? Kalau mangaji lagi 9.30 ah. Lagi jam 10 ah, kalau. Ambo mulai tadi jam 9, jam 10 sudah andaknyo. Tapi dak takaja jam 10 sudah doh, kaji wak tigo. Sudah ciek baru, sadaqatin jariyatin, basadakah fisabilil. Masuak nan kaduo baru, Bu, ah. Paja sabaleh, jam bara tibo di Pariaman tu. Di siko je kalua, sopir tadi, tadi talok jo motor, indak ado. Mas Siwin, Siwin, sia namo tadi tu? Seki tadi, lalok ado. Latihan kena lalok. Lah, oke, kito ndak pakai target jam tu, Bu. Sabab ambo kan ndak bakontrak-kontrak gitu, mah. Seikhlasnya saja deh, mah. Kalau bakontrak sakian sajam, ambo 2 jam, 3 jam, sakian ndak bayia, mah. Ah, tu iyo bisa diagak. Tapi awak ngaji ndak ado pakai kontrak. Awak ngaji pakai ikhlas karena Allah. Lah diundang urang so kamari ambo, lah basyukur, Bapak. Abih ko ka bakontrak-kontrak lo, ndak dia namo dapek, Bapak. Bisnis jadi lai. Kalau Muhammad Arif di sakian deh dibayia. Kasudahan deh awak takuik mangaji lai. Urang kayo tu mangaji je, Bu. Urang basa-basa ibu-ibu tu basa ngaji, urang tak bayia, dia tahu je. Tapi kalau ikhlas, karena Allah datang, karena Allah lo mangaji, insya Allah jadi dunia sampai akhirat karena la ilaha illallah. La ilaha illallah. Masuak nan kaduo, Bu, yaitunyo ilmu yang bermanfaat. Kun aliman, au muta'alliman, au sami'an, fala takun rabi'an. Adolah engkau urang nan maaja. Guru ko, Bu, ulama, guru ngaji, dosen ngaji yang manyampaikan ilmu yang paling mulia. Ma nan mulia guru pro presiden tu, ko, mulia guru, Pak. Tanpa guru, ndak bisa presiden tu manyabuik alih doh, Bu. Presiden ni tahu, Bu? Sia? Sia? Jokowi sia? Jokowi kuruih tak kalau gapuak. Ayo, itu tu dah. Kalau gapuak lah je, berarti tak tahu je Jokowi tu lah. Dah. Orang yang paling mulia, orang nan bisa maajakan nan elok. Walaupun alih, Pak. Walaupun berhitung satu, duo, tigo, ko dulu, aso, aso, aso tu satu, ko dulu, ko. Aso, duo. Jadi kalau dinilai, nan paling tinggi tu guru ngaji Quran alif. Kalau kini guru Iqra. Kalau di rumah sekolah paling tinggi tu pangkek, kalau dulu nan paling rancak tu maaja anak kali satu. Maaja anak kali anam tu murah je, Pak. Nyo lah pandai kali-kali. Kalau kali satu tu indak, angko duo nyo pacik tangan. Kemudian itu guru ambo tu, Pak. Ambo lu kepo. Ambo kepo jo sikit dah. Ah, diambiak dek guru ambo tu tangan, ah, di ateh ado kabeh tu. Ah, dipacik dek tangan ambo tu. Kan habis je lah. Ah, dipacik dek ibu tangan, Pak. Ah, aku. Eh, cerai. Walaupun manulih alih, manulih angko satu, duo, tigo, tapi sampai perguruan tinggi, sampai jadi presiden, nan dipaguno dek angko satu, angko duo, nan ditunjuakan ibu kali satu itu. Ado tuka-tuka, urang awak bagini, Pak. Kaji awak sampai kini ado tuka-tuka, alif di ateh a, kini batuka. Sampai kini kaji palungona badanguang batuka. Itu casu, itu baru guru maaja Quran. Apalagi guru maajakan hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Eh, kok anak saja? Banyak anak mangaji tarekat siko, Bapak Ibu. Ulang baliak. Hayat, alemu, kodarat, iradat, samiak, basir, kalam. Jan main-main, Bu. Iko sipaik Tuhan. Jan kecekan Tuhan tantu sakali dek awak sabalun sipaik e jo tantu dek awak. Sipaik Tuhan tu banyak, minimal 99, tapi yang wajib diketahui dek awak 20. Mangaji sipaik 20 kecek urang siko namonyo. Tujuah. Lapa dek awaknyo. Hayaik, alimu, kudarat, iradaik, samiak, basir, kalam. Tambah tujuah lai. Hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun. 14. Tambah anam. Ujuik, kidam, baka, mauqtadis, wahdaniat, kiamu binafsihi. Ini dalam, Bapak Ibu. Hidup artinyo, hayat artinyo hidup. Allah hidup? Lai hidup Allah? Oh, itu sanak, lai hidup Allah? Awak lai hidup? Bagaimana hidup kita? Bagaimana hidup Allah? Itu dikaji tu, Pak. Kalau awak iduik, Allah iduik lo, duo yang iduik, batinju jo Tuhan beko, Pak. Cakak awak die. Ah, tu mako butuh kaji tarekat. Itu mako butuh kaji tasawuf. Itu butuh kaji paham. Jan beko, Bapak Ibu, urang batuhan ka Allah, awak batuhan lo ka Allah, tapi Allah ndak tantu di awak. Maka ilmu ini disampaikan dek guru, dipakai dek kito, mako salamo ilmu tu dipakai, tahu awak hayaik Allah, tahu awak kudarat Allah, tahu awak iradat Allah, tahu awak sami Allah, tahu awak basir Allah, tahu awak kalam Allah, mako sia magiah tahu, ga dapan gu, ru dapan ru, gu. Ndak buliah dipakai di rumah kaliko. Maaf, kalau ambo karehan, cubolah pikia dunsanak. Sipaik ejo ndak tantu dek awak doh, baa lo ka tantu dek awak Tuhan. Cubolah ko logika. Awak mancari Muhammad Arif. Muhammad Arif tu beko ka tantu dek awak Muhammad Arif, sipaik ejo ndak tahu awak doh. Payah mancarinyo, Pak. Awak manyambah Allah, Allahu Akbar. Tapi nan disambah tu ndak tantu dek awak doh. Baa kiro-kiro dunsanak? Lai amuah takana dalam sumbayang ka tu? Lai amuah takona dalam sumbayang ka tu? Takona siko kan? Takona. Nyo ndak tantu dek awak doh. Allah tu ndak tantu dek awak doh. Allahu Akbar. Lah dipiciang ni cek mato, "Bismillahirrahmanirrahim." Kuniang-kuniang lah tu. Dikadang ni cek mato, tapi sumbayang rancak gambar nampak. Kalau kau hari Jumat, hari Jumat, awak sumbayang, kiro di muko awak tu, pilih nomor 3. Allah Allah. Pilih nomor 3. Sia caleg nomor 3. Bapak, kalau ado baju nan babaco-bacoan tu, tulisan tu, ndak usah bawa ka Jumaik. Tu kan makanan baco, ya Allah, Akbar. Nomor 3 bajago gitu. Ah, itulah, iyo, Pak, itu. Ah, masalah engko, maaf, to the point saja. Seperti tadi lah, ya. Baa mangko dibaco engko, baa mangko lala pangana e, nan dikana e ndak tantu, nan disambah e ndak tantu. Nyo kan dalam tarekat, dalam tasawuf kan bakaji sia nan manyambah. Kan bakaji deh. Oke lah, ambo tarimo awak. Kalau batanyo, sia nan manyambah, Bu? Oh, sia nan manyambah? Awak. Nan disambah? Allah. Nan manyambah? Awak. Baa kok ragu jo, Pak? Ulang yo. Nan manyambah sia? Nan disambah sia? Kan salah tu, Bu, nah. Tando salah tu. Nan katigo batanyo, pintar jawab dah. Apo nan dipasambahan? Ndak tantu ni tu doh, sabab nan duo ni lah salah. Mangarati udah. Awak jalan duo. Lah ditampuah siko ciek, ko tampuah lo. Lah salah duo, ditanyokan ciek, itu anu yang awak jalan. Lo bana sabana ko. Caliak ko. Ambo ndak ka maumbar kaji paham siko ko. Cuma ambo akan bayangkan ka awak, kalau ambo lah tigo kali ka mai ko. Ka kampuang ambo sajo ko yo ciek dulu. Cubo ko, kalau nan manyambah awak, nan disambah Allah, cubo ambo uji awak dulu. Awak kalau sumbayang ko ado tagak? Lai. Ado rukuak? Ado sujuik? Lai. Baa mangko talok di awak tagak? Yes, tagak surang juo apo ditagakan Allah? Dek kudaraik awak apo dek kudaraik Allah? Dek iradaik awak, dek iradaik Allah? Awak namonyo nan bakarajo tu. Sia nan bakarajo tu? Bararti ndak awak manyambah tu. Cari kaji sudah tu. Lain tu kaji Muhammad ini harus disampaikan, Pak. Kalau ndak, itu Muhammad Arif salah. Lah tigo kali ka nagari nah, Maek. Oh, jadi ko, aku tagak ditagakkan, aku rukuak dirukuakkan, aku sujuik disujuikkan, tambah kato, aku ado diadokan. Bararti piniak lelo karena Allahu Akbar. Bararti tunggu Pak Ji, nanti mau ngaji ko. Lalu apa baca Pak Ji? Tolong lalu apa? Malam tu saya mengaji, Mak. Lai ndak mangaji tu, ndak bahagia karajo tu. Kalau dia amuah mamakan ambo sadang mangaji ko. Yo. Nyo kalau awak ka Minang tu lah, talok dia makan. Juo cak dia. Sia nan ka makan sadang mangaji. Juo uji lo ka pantai. Dah makan baru dah lihat tiket bonyong. Sia nan talok dia makan. Cubolah. Kalah. Astagfirullah. Astagfirullah. Khataya. Cukup. Lah, Bapak Ibu, lah jaleh ciek, terbana. Jawaban yang tadi salah. Iya, lawan pian, ari dia. Pending sebentar, seperti yang disampaikan oleh Buya kita. Alhamdulillah, ajarakallahu fima ataita wa barakallahu fima abqaita wa ja'alallahu laka tauran. Maaf Bapak Ibu, ambo ndak manyangko gerakan pengurus masjid mulai itu. Ambo tadi manyampaikan kaji sajo. Cuma alhamdulillah, dengan motivasi pengurus, Pak Haji, adiak ambo sebagai ustaz di siko mungkin, mamak-mamak, ibu-ibu, uda-uda, ambo ucapkan terima kasih. Indak na jo pitih nan babilang, dengan maaminkan doa tadi sajo, rasonyo pondok kami lah terbangun. Ambo mambangun pesantren mereknyo Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Nanti ibu kalau ingin caliak nanti sebelum memposting, buka nanti Muhammad Arif TBS di YouTube-nya. Insya Allah nanti akan ibu saksikan pondok itu nanti. Tapi kini kalau mau posting deh, Bu, sabab kini kita membangun lantai duo, ka macor lantai duo. Ukuran 17 meter kali 17 meter. Lebar 17, 17, pakai mirap, 4 kali 4. Terima kasih ambo ucapkan kembali kapado kito, baiak yang maaminkan, baiak yang jo materi, semoga dibaleh dek Allah Taala dengan berlipat ganda. Amin ya rabbal. Amin. Dah, kembali ka persoalan. Itu ciek baru tu. Nan manyambah. Taraso dek awak kini, oh iya, bararti kalau model ko salamo ko lun tau awak lai sia nan manyambah. Dengan kajian seperti tadi, Pak, awak tagak ditagakkan Allah. Berarti tadi, sabalum mangaji, taraso dek awak, awak nan tagak, awak nan rukuak, awak nan sujud, awak rasonyo nan manyam-, Tanyo ko tunjuakan kami ko, ambo tunjuakan namanya, tapi caro tunjuakan ka guru tasawuf anda masing-masing. Nan manyambah tu bukan awak, tapi siapa? Sifat. Ulang yo, Bu. Ko gratis we, Bu, ah. Sahari dibaco. Nan manyambah tu sifat Allah. Ulang baliak, sia nan manyambah? Kudaraik, sipaik sia tu? Iradaik, sia punyo? Samiak, sia punyo? Basir, sia punyo? Kalam, sia punyo? Iyo, Allah punyo sadonyo. Itulah nan sifat Allah. Tu mangko urang tuo manyabuik dunsanak, awak tagak ditagakkan Allah, awak rukuak dirukuakkan. Ciek lai tu angku, nan disambah sia? Nan disambah zat. Sia nan disambah? Apa acara, asingo tu lah mungkin mau sampaian. Tolong batanyo sanak ka guru awak. Ini kaji tasawuf. Kalau ndak tantu dek awak, Pak, lenong ka biri beko, payah ka mati. Bawa pulang, nan manyambah sipaik, nan disambah zaik. Tambuang, nan disambah, nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Lah jelas? Lai bisa takana laki tahun katibo tu? Insya Allah, kalau ndak mati ya, Pak, ya. Kalau mati, ndak usah deh, Pak. Hanyo ado duo lai, nan dipasambahan lai. Kalau nyo tu nan dipasambahan. Sudah tu, nan terakhir, di ma tampaik manyambah. Nanti kito bahas, Bapak. Tapi kajinyo duduak tu, Pak. Kaji duduak, kaji tasawuf, Bapak Ibu. Tapi ndak bisa mau babaliak deh tu. Kalau mangaji model tu, Pak, sudah mangaji, ah, mangaji, paham lah itu. Ah, tu yo bisuak pagi, yo baliak preman itu. Tapi kini ambo sampai model tu, Bu. Ambo yakin urang Maek, alun lahia ambo lai, Pak, lah batarikat mah. Alun lahia ambo lai, Bu, lah bakaji urang siko mah. Yakin, sayakin-yakin, Bu. Cuma baa nyo ko, pasa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Apa kaji? Dek ndak diulang-ulang lah lamo tu mako lupo sanak ambo. Dah, itu saketek kenangan agak manis supayo bisa kito ingek. Ilmu ini bilo disampaian, salamo kito lai mangana jo, urang tukang maaja, urang tukang manyampaian, salalu dapek pahalo di sisi la ilaha illallah. Terakhir, auladin sholihin yad'u lahu. A makna itu, Ngku? Anak soleh nan lai mandoakan kito. Kiro-kiro hadis ko, Bu, kalau anak yang soleh tu maknanyo anak nan lahia di paruik awak, ado ndak urang di ateh dunia ko nan indak baranak? Baniang sajo awak. Ado urang nan indak baranak? Urang a namo tu? Bagalah. Urang mandua. Mandua, mandua. Mandul. Bahasa Indonesia tu. Nah, supaya paham dengan hadis ini, auladin salihin artinyo orang saleh. Kalau anak awak di surah anda, anak awak, tantu protes urang nan indak baranak. Tu urang nan baranak ajo nan ka dapek doa nyo. Ambo jo banyak anak awak, lah tigo di pondok pesantren, limo kali sudah dapek doa ambo di pesantren. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Tigo anak ambo di pondok pesantren. Yakin ambo tu tiok sumbayang, pasti nyo doa. Ndak nyo doa, diaminkannyo doa gurunyo. Dapek doa, tigo. Ah, paja mandua tadi, Pak. Supayo awak tahu kaji. Jadi, auladin salihin maknanyo bukan anak kita. Artinya apa? Doa orang-orang soleh. Baru adil, ya, Pak. Anak gadih ado maningga, Bapak Ibu? Urang gadih ado maningga? Sia mandoa? Kalau anak diambiak surah anak nan lahia di awak. Urang bujang ado maningga? Ado nyo baranak? Siapa mendoakannya? Maka arti auladin salihin, orang-orang soleh. Di kampuang awak ado tamu imam katik tu, labai pagawai. Imam katik, labai pagawai, pangurus, ustad, ulama, itu namonyo auladin salihin. Tu mako di awak di kampuang, kalau maningga urang, pai awak basamo-samo badoa ka situ. Padahal awak ndak anak aja lah. Kalau anak ado, anak ado, nak kan ini ado lo kaji tu. Anak tu ndak bisa mandoanyo, kaje. Tu banyak urang ndak anak tu, baa lai. Tu demo nanti di akhirat. Banyak urang ndak anak tu jauah, Pak. Persatuan Bujang Gadih Mandua. Ah. Persatuan di akhirat nanti. Tu di demo, di akhirat tu. Kami ndak baranak, sia mandoa kami? Sia tu anak banyak, tu banyak badoa. Ah, jadi keadaannya betul. Artinya, auladin salihin itu orang-orang soleh. Soleh kito ko sapertinyo. Allahummaghfir lana wa lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Dia mau amin itu. Ah, orang muslim laki-laki dan muslim perempuan, oh, muslim laki-laki dan muslim perempuan, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, siapa pun dia, di mana saja Anda berada, birahmatika ya arhamar rahimin. Rahmat Engkau, ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi, mulai hari ini, kok ado awak nan mandua, kok ado awak nan indak dapek anak, jan cameh bana awak. Semua orang dapek doa di orang muslim, baik laki-laki, baik padusi. Kenapa? Semua orang tu pasti anak urang. Iyo ndak, Pak? Andai kan lah tuo, Pak, anak urang kan? Ragu, eh. Kok anak apo andai kalau ndak anak urang? Cameh tu, eh. Awak pasti anak urang. Iyo bana. Ah, wak doaan. Mulai hari ini, kau dengar mangecek ko bid'ah, badoa-doa ko haram, iko ndak sampai ko doh. Ah, sampai ka hadis ko. Makna hadis tu, kato Muhammad Arif, sepakat ulama, bukan anak nan lahia di awak. Banyak seluruh muslimin dan muslimat. Baru sanang ati awak mati, Bu. Walaupun awak bujang, walaupun awak gadih, walaupun awak mandul, walaupun dak punyo katurunan, walaupun anak awak tu lah mati bagai. Kadang anak ko belum mati, bro, ah. Iyo. Kadang dulunyo maningga, bro, dah. Anak awak tu, kon awak ko maningga dulu, bro, ah. Bilo ado anak. Wah, mak ko iyolah anak awak dak ado iduik, ya. Kok maningga anak, mak, bisuak anak mak ado iduik, kan? Ado nan ka mandoa, eh. Kalau awak inyo maningga dulu, bah, sia doa awak? Ah, tu mako, eh, muslimin muslimat, sadonyo kito dapek. Artinya, kito bantah kato-kato manusia nan mangecek doa tu mubazir, doa tu dak sampai tu doh, sadakah tu dak sampai tu doh. Kito bantah, nagari Maek dan ulama-ulama Maek mengakui bahwa doa untuk urang mati tu sadate sampai, date sampai, sampai. Iyo, takah tu kaji ndak ado mangarati, lah pandai lo boleh. Lah takah tu kan pandai pun ngaji tu je lah. Ndak ngarati. Oh, awak dak picayo maso sampai lah ukur tu uji. Nyo buliah diuji jo. Dah. Paham uji? Awak masadakah urang mati dak sampai dak? Ambo sadakah tadi 50 ribu untuak amak ambo. Amak ambo lah ningga jo ayah ambo. Ka masajik. Atau awak sadakah ka masajik hari Jumat. Alah, Pak. Ado dipulangan dek urang masajik pitih ka awak, ya. Ah, tu tando sampai namonyo. Biasonyo, Bu, kalau ndak sampai kan baliak aja lah. Ah, kalau ndak ado dipulang berarti sampai tu, Pak. Udah, ndak apa-apa, iya. Logika ni bukan urang tu salah, Bapak Ibu. Ah, banyak tu bantah-bantah, tetanggo dak sampai gitu doh. Mabazir tu doa tu, sadakah tu dak sampai tu doh. Ah, kamai yang cakap mai. Den piuah muncuang tu je. Nah, ini Bapak Ibu tigo kaji, ambo sampaian, ambo dak ado maagendakan kaji tu di rumah, di rumah ni doh. Dak ado takana dek YouTube ni doh. Cuma pas ambo ceramah, takana dek ambo hadis itu. Berarti itulah rasaki awak di siko. Mudah-mudahan tigo hal nan kito bawa pulang. Partamo, sedekahlah jariah anda, sedekahlah harta anda, wakaflah supayo dibawa nanti ka hari. Nan kaduo, Bapak Ibu yo, pastikan ajakan nan elok kek dunsanak awak, kek anak awak, kek keponakan awak, kek keluarga awak. Insya Allah, salamo ajaran awak tu nan elok ditarimo nanti baliak di akhirat. Terakhir, ajarkanlah doa kapado anak-anak mukmin, kapado urang Islam yang ado di Maek tu. Semoga kalau awak maningga, mandapek kito doa beliau ini, dan terhindar kito daripado azab Allah, dan mandapekkan kito akan rahmat daripado la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. panjang stasiun di Pariaman, tarantang kalek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang tantuang ka naiak sanak. Tasingguang batua bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum mintak maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Pak. Lai bakamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.